Hoa here mā, nō nā poro e hau o te fenua, ʻa fāriʻi mai i te tāpaʻo nō te aroha nō tō tātou nei fārereiraʻa i teie nei ʻāruʻi, teie mai tā tātou mau ʻōparau. I teie poʻipoʻi nei, rahi te ʻoaʻoa, inaha ʻua tere tō tātou nei purotu ʻo Hinaupoko Devez e fārerei i te huiraʻatira nō Papeʻete, nā hōʻē rahi tei ʻāpeʻe iāna mai te fare ʻoire e tae atu i te mātete, e aha hoʻi e ʻore ai, e purotu teie nō te iʻeiʻe ʻia tau tō mata. E haere atoʻa tātou i ʻAfaʻahiti, ʻia tahi hepetoma i teie nei te ʻōpaniraʻahia te purumu La Dorsale, tītauhia e faʻaʻati roa i te purumu ʻāivi mauʻa nō Taravao, e i mua i te tātāʻiraʻa o teie purumu, ʻua heʻe roa te hōʻē pereʻoʻo pani i roto i te ʻāpoʻo. ʻIa hōroʻahia te mau rāveʻa hau atu e ʻia faʻaroʻohia tō rātou reo, te piʻiraʻa teie a te aupupu pāruru Alliance Police Nationale, tei tiʻa atu i teie poʻipoʻi nei i mua i te pū ʻohiparaʻa a te tōmitera teitei, tā tātou ia e hiʻo mai te pae hopeʻa o teie nei veʻa. ʻEi ʻiritiraʻa i tā tātou nei mau parau ʻāpī nō teie pō mahana pae nei, teie ia parau ʻoaʻoa, inaha, i teie avatea, ʻua tere tō tātou nei purotu ʻo Hinaupoko Devez e fārerei i te huiraʻatira nō Papeʻete, mai te ʻoire pū nei e mōtī atu ai i te mātete Māpuru a Paraita, e nā hōʻē rahi tei tāpapa atu i teie ʻōroʻa, i rotopū ia rātou tō mātou nei hoa pāpaʻi veʻa ʻo Sam Tainaʻore e ʻo Hoanui Atuahiva. Purotu e faʻatura nei te taʻatoʻaraʻa o te feiā i haere mai nō te fārerei iāna, te mau tamariʻi e te feiā paʻari atoʻa, eʻita ʻo Hinaupoko e faʻataʻa te tahi i te tahi. ʻAita atu e manaʻo tō Hinaupoko Devez, manaʻo haʻamāuruuru i te nūnaʻa māʻohi i turu iāna, ʻia haere noa ʻoia i mua. On me dit souvent et on me remercie souvent de bien représenter notre fenua, mais moi je veux juste remercier mon fenua d'avoir tout donné, de m'avoir donné son amour, de m'avoir transmis ses valeurs. Et c'est grâce à vous tous qu'aujourd'hui je suis ici. E ʻua tae rahi mai te taʻata nō te hiʻo iāna, pata e tāviri te mau hōhoʻa, ʻaore rā fārerei noa iāna. ʻUa haere mai vau i Papeʻete nō tāmāʻa, e tano maitaʻi. Te reira tā tātou purotu. Nā niʻa ʻo Hinaupoko i teie faʻaroʻo nō te tere i te mātete nō Māpuru a Paraita. I reira, e rahi atu ā te taʻata e tīaʻi iāna. Mai te poʻipoʻi mai ā, ʻaita te tāreta ʻohipa i faʻatura maitaʻihia, ʻua rave ʻo Hinaupoko i te taime nō te pata i te mau hōhoʻa, ʻaita i roaʻa i te taʻatoʻaraʻa i te pata i tōna hōhoʻa. E, parce que ʻaita e ʻō, ʻaita e haere. Pata noa te photomètre, mais ʻaita paʻi e tāpiri. Manaʻo te hinaʻaro, hinaʻaro. E ʻāpeʻapeʻa, e passer mai ʻōna nā ʻō nei roa, haere pata i te hoa, tā tātou purotu. Nehenehe maitaʻi nō Tahiti. Terā rā nō te poto o te taime, ʻaita i roaʻa e pata i te hōhoʻa ia Hinaupoko. Vāhi e ʻoaʻoa ra te feiā i ʻite ia Hinaupoko i te mātete nō Māpuru a Paraita, ʻua ʻite mata roa rātou i tōna nehenehe mau e tōna huru ʻāʻau tae, noa atu te rohirohi. E mai Papeʻete, haere roa tātou i Taravao, e ʻite mai tātou mai te 22 nō tenuare te ʻōpaniraʻahia te purumu La Dorsale, te tumu tē tātāʻihia nei teie purumu, tītauhia e faʻaʻati roa nā te pae ʻāivi mauʻa nō Taravao, hōʻē fifi tei tupu inanahi nei te pae ahiahi, hōʻē pereʻoʻo pani tei heʻe i roto i te ʻāpoʻo tei faʻataupupū roa i te tereraʻa o te mau pereʻoʻo. Davidson Bennett te mau haʻapāpūraʻa. Tē topatopa marū noa ra a te mau ʻāmaʻa rāʻau farakata, ʻua haʻamata te tāmāraʻa i te purūmu ʻāivi La Dorsale inanahi nei, 20 rahiraʻa tumu farakata i ʻōmuaraʻa, āteatea roa te hiti purūmu. Mea huru teitei atoʻa, mea ʻua e tāpū teie nei, e tiʻa e marua vahau e tite, ʻaita ʻōna atu mai muri mai, marua hōʻē tumu rāʻau, ʻaita e tiʻa haere nei te fare. Terā ia te ʻohipa mātāmua, tāpū pauroa terā mau tumu rāʻau. Mea rave ʻatā atoʻa rā teie ʻohipa, e nā ʻae te mau tumu i te teitei, ʻaita atoʻa ia e nehenehe e faʻaʻohipa i te mau rāveʻa mātini, mea paʻiuma roa i niʻa i te tumu. ʻIa tō paʻi nane, marū noa paʻi e tae atu i niʻa. Tō hiʻo maitaʻi, hiʻo maitaʻi. Mai te mea ra ē ʻua haʻamata te mau ʻohipa tātaʻiraʻa i te purōmu, tē taiā nei te nūnaʻa taʻata nō taua vāhi ra. Mai te 22 nō tenuare ra, ʻōpanihia teie purōmu, mea faʻaʻati roa ia i teie nei nā te pae ʻāivi mouʻa nō Taravao ra, ʻua taʻahuri roa te tahi pereʻoʻo pani i te haʻapaʻumaraʻa. Il y avait une deuxième voiture qui est descendue. J'avais fait des appels deux fois. Te pauraʻa mai i te hōʻē vahine, ʻaita paʻi ʻōna i faʻaātea iāna, e ʻere atoʻa paʻi te hiti purōmu i te paʻari maitaʻi, heʻe ai te pereʻoʻo. C'est pas assez dur. Nā te taʻata faʻahoro pereʻoʻo pani, ʻua rahi roa atoʻa te pereʻoʻo e tere nei i taua vāhi ra, mai te taime iho ā rā i ʻōpanihia ai teie purōmu La Dorsale. I tāna hiʻoraʻa, e tiʻa atoʻa ia i te feiā faʻahoro pereʻoʻo e haʻapaʻo maitaʻi ia, ʻia tere anaʻe i taua vāhi ra. Ka ʻite anaʻe paʻi ʻoutou ē tē paʻuma ra te hōʻē pereʻoʻo rarahi, ʻa faʻanuʻu te hiti, ʻaita anaʻe e tīpuʻu i te vāhi pāpū, ʻaita tā mātou e nehenehe e tīpuʻu i te hiti, terā ia tā ʻoutou e ʻite ra, e taʻahuri te pereʻoʻo rarahi. Camion qui s'est renversé, et voilà. E riro teie mau tātaʻiraʻa purōmu i te ravehia e hōʻē ʻāvaʻe i te maoro, ʻōpanihia teie purōmu tae roa ia i te hopeʻa ʻāvaʻe fepuare, ʻaita atu ā ia tā te nūnaʻa taʻata nō ʻAfaʻahiti mouʻa ʻāivi i te faʻaʻoromaʻi. E mai ʻAfaʻahiti e haere roa tātou i Raromataʻi, i Raʻiātea iho ā rā, inaha i Tumaraʻa, mai teie ʻāpoʻipoʻi nei tō te mau mūtoʻi farāni e faʻaʻehu tūpohe, ʻia auahi tāmauraʻa i te māʻimi i te tino o teie metua, 37 matahiti tei moʻe, 48 hora i teie nei, ʻa tae mai ai teie taime ʻaita tōna tino i ʻitehia mai. Jessica Doucet, tō mātou tei tonohia atu. ʻUa haʻamata faʻahou te mau māʻimiraʻa i teie poʻipoʻi hora 8:30, turuhia e te mau tiʻa hopu ʻōpūpū o te ʻāua mūtoʻi farāni. Māʻimiraʻa mai te uahu nō Vaiʻaʻau haere atu i te ava nō Toʻamaro i niʻa i te hohonuraʻa e 50 mētera. ʻUa ʻāmui mai te mau fētiʻi, te huiraʻatira nō te tautururaʻa i roto i teie mau māʻimiraʻa, ʻaita e parau ʻāpī tae mai ai i teie taime. Tei roto te mau pupu māʻimi i te tiaʻiraʻa i te faʻaotiraʻa ē, e tāmau ʻaore ia e faʻaea te mau māʻimiraʻa. I tō rātou pae tē haʻapāpū nei te ʻōpū fētiʻi ē, e tāmau ā rātou i te māʻimi, mai te tiʻaturi ē, e ʻitehia mai te tino pohe o Fabrice, 37 matahiti, metua tāne e maha tamariʻi. Jessica Doucet, mai Vaiʻaʻau atu Tumaraʻa, nō Tino TV. E mai Raʻiātea e hoʻi roa mai tātou i Tahiti nei, inaha i teie poʻipoʻi nei, ʻua tiʻa atu te au pupu pāruru Alliance Police Nationale, i mua i te pū ʻohiparaʻa a te tōmitera teitei, te fā ʻia faʻaroʻohia tō rātou reo, e ʻia hōroʻa te hau nui i te mau rāveʻa i roto i tō rātou nei rima. Rarahu Mahaʻa Chiang, Vaimiti Erlo. On commence à fatiguer parce que les exigences sont là, les moyens sont là. Reo peʻapeʻa Tahiti teie, e ʻere ā tahi rā teie au pupu ʻua tiʻa ai nō te ani i te mau tauturu i te hau nui, hōʻē o te mau aniraʻa, 50 mūtoʻi nā te hau teie e anihia ra nō te paʻepaʻe atu i te mau rave ʻohipa. Tē hinaʻaro noa ra mātou e rave i tā mātou tuhaʻa ʻohipa, teie nei rā, ʻia hōroʻa-atoʻa-hia mai te mau mauhaʻa, ʻia nehenehe ʻia noaʻa ia mātou ʻia ʻere i te mau fifi atoʻa tā mātou i faʻaruru nei i teie mau mahana, ʻoia mau te tāpihoʻoraʻa o te ʻavaʻava taʻero, te mau ʻohipa ʻiʻino i tupu nei i roto i tō tātou mau ʻutuāfare i niʻa nei, Pōrīnetia farāni nei. Te reira te aniraʻa mātāmua. Te fā, e ʻeiaha e hoʻohia te parau nō te pārururaʻa i te taʻata, ʻua ʻāmui atoʻa ra te toʻofā vahine i muri i te piʻiraʻa atu i te 20 nō tenuare ia Laurent Nunez, faʻatere hau teie e tiʻaʻau nei te parau nō te mau ʻohipa i roto o te mau raveraʻa ʻohipa a te mau mūtoʻi farāni e tā te hau i te ara moana. Faʻahaʻamanaʻo noa ra vau ē, i Farāni ē, ʻia hiʻohia paʻi, i niʻa i te mau tauitauiraʻa, ʻaore rā faʻahoʻiraʻa mai i tō tātou mau tamariʻi māʻohi i niʻa i te fenua nei, nō te mea terā atoʻa te tahi ʻaroraʻa tā mātou e ʻaro noa nei e tae roa mai i teie nei mahana. Piʻiraʻa turu pāpū atoʻahia ra e te tahi mau tāʻatiraʻa nō te fenua nei, mai te ʻāmuitahiraʻa ārairaʻa i te rāʻau taʻero, ʻia tītau-anaʻe-hia rātou nō te hōʻē fifi, pinepine rātou i te ani i te tauturu a te mau mūtoʻi. Tē rahi noa atu ra te fifi, nō te ravaʻi ʻore, nō te rave ʻore te mau mūtoʻi, mau rāveʻa. E tā mātou e haere mai nei nō te pātururaʻa ia rātou, nō te parau ra te hau farāni nā te vai, ʻa hiʻo mai tō tāua nūnaʻa, ʻa hiʻo mai tō tāua fenua ia Pōrīnetia atoʻa. ʻA tīaʻi noa atu ai te pāhonoraʻa a te hau nui, tāhōʻē noa ra te manaʻo o teie au pupu e tae noa atu i te mau mūtoʻi ʻo tiʻa e te feiā tūpohe auahi i tō rātou hinaʻaro e tāvini i te nūnaʻa. I Papeʻete noa tātou e mai tei mātauhia, e faʻatupuhia te peho o te mau tōroʻa rau i raro aʻe i te tāmarū o te aoraʻi o te peretiteni, faʻanahoraʻa nō te arataʻi i te mau piahi e tītau nei i te hōʻē tōroʻa nō ananahi. Jantino Rua e ʻo Nicolas Perez te mau tātararaʻa. Mai te mea ra ē, ʻo te mau tōroʻa a te nuʻu faʻehau tā teie mau taureʻareʻa i tāpapa mātāmua roa nō te mau haʻamāramaramaraʻa, i muri mai tō rātou tere haereraʻa nā roto i te mau ārea o te peho, tō rātou ʻiteraʻa i te tahi mau tōroʻa manaʻo-ʻore-hia e rātou. J'ai pu voir que deux stands vu que la E piti vāhi ʻo tāʻu i haere e fāfā, i te ISEP, i niʻa i te tōroʻa e ʻorometua haʻapiʻi i te tūʻaro. ʻUa haere atoʻa rā vau e fārerei i te mau pū o tē hōroʻa nei i te tauturu moni, inaha, e mea faufaʻa roa nō te haere ātea i roto i te haʻapiʻiraʻa. Poursuivre des études. Je sais pas encore. ʻAita vau i ʻite e aha tāʻu ʻohipa ananahi, te tumu ia vau i tāpeʻa ai i teie nei vāhi. Tē tū tonu nei au nō te tītau i te tōroʻa ʻaivānaʻa, pēnei aʻe i roto i te ʻohipa tātaʻiraʻa pereʻoʻo. La mécanique. Hau i te 80 fare haʻapiʻiraʻa, pūʻate hau, tāʻatiraʻa ānei, ʻo tē tiʻa nei i raro aʻe i te tāmarū o te fare peretiteniraʻa. ʻUa riro teie faʻanahoraʻa ei rāveʻa nō te ʻāpeʻe e tauturu i te mau piahi, ʻo tē tītauhia e tāpaʻo i te ʻāveiʻa e auhia e rātou i niʻa ia Parcoursup. On dépasse les 1800 élèves. Nō teie matahiti, ʻua hau i te 1800 mau piahi ʻo tei tāpapa mai. ʻUa riro atoʻa teie faʻaʻiteʻiteraʻa ei rāveʻa nō te haʻamāramaramaraʻa ia rātou i niʻa i te tōroʻa o tā rātou e tītau nei. I muri mai, e māʻiti atu ai rātou i niʻa ia Parcoursup i te fare haʻapiʻiraʻa e hinaʻarohia e rātou nō te haʻapaʻari i tō rātou ʻite. C'est un intermédiaire. Te parau nō te ahuraʻa o te reva, ʻua riro te reira ei manaʻonaʻoraʻa nō te taʻatoʻaraʻa. I te fare haʻapiʻiraʻa teitei nō ʻOutumaoro, rau te mau piha haʻapiʻiraʻa ʻāpī, ʻo tei haʻamauhia, e ʻo tei fāriuhia, i niʻa i te parau nō te pārururaʻa i te arutaima reva. La logique. Te mea ʻo tā mātou e haʻapūai nei i roto i te mau tōroʻa, te parau ia nō te faʻahoturaʻa tau. ʻEita e nehenehe faʻahou e rave i te ʻohipa, mā te ʻore e feruri i te parau nō te mau fifi o tā te ahuraʻa o te reva e faʻatupu. Hau roa atu i Pōrīnetia nei, ʻo tē tītauhia e ʻia ʻatoʻato maitaʻihia. Mais spécifique. E tāmau ā teie faʻaʻiteʻiteraʻa o te mau tōroʻa rau, haere roa ananahi, ʻōpani atu ai. Te tahi atoʻa parau nā tātou, ʻua faʻatae te ʻāmuitahiraʻa Te Ora Naho 500 puta arataʻi nō niʻa i te faufaʻa e pāruru i te arutaima reva, piri i te 200 rahiraʻa puta tei ʻōperehia e te pū DG2E i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa tuatahi e mau pū faʻauʻi māʻohi. E mai Tahiti e paura tātou i Moʻorea, ʻa tahi hepetoma i teie nei, tē tītauhia ra te mau hoani nō te hōʻē fare toa, e ʻia toro tō rātou rima i te mau ʻutuāfare tei topa i roto i te fifi, e anihia rātou e hōroʻa i te māʻa e te tauihaʻa. Vaitiare Pere tei fārerei roa atu hōʻē metua vahine, tumu parau rā tei haʻapaʻohia mai e Tauhiti Tauniua Musan. Tei roto teie ʻutuāfare i te hepohepo, i mua i te moni rahi o te oraraʻa, ʻaita e maraʻa faʻahou ra ia rāua i te amo. Hau roa atu, e fifi ʻē ā tō te vahine. Comme il y a 2 mois, j'ai faim. ʻA piti ʻāvaʻe teie nei ʻua matapōirihia vau, e ʻua topa vau i tōʻu nei hoa fare. J'ai travaillé, ʻAita rā vau i faʻaea i te rave i te ʻohipa. Terā rā piti hepetoma teie nei, ʻaita vau i maraʻa faʻahou i te haere, e ʻua paruparu roa tōʻu nei rima. Plus active. E mai te mea hoʻi ē, e ʻere te tāparu i te peu mātauhia e te metua vahine, ʻaita i ʻōhie nōna i te ani i te tauturu. I mua rā i te mamae o tāna tāne, ʻoia anaʻe te ʻohipa ra, ʻaita atu e rāveʻa. E i niʻa i te tahua natirara Moʻorea Kisekoa, ʻoia i te pāhonoraʻahia, ʻa piti matahiti teie nei tō Lucie haʻamataraʻa i te tauturu i te mau ʻutuāfare nō Moʻorea, tei topa i roto i te fifi, e mai te ʻōmuaraʻa o te hepetoma, teie te ʻutuāfare e tauturuhia ra. E ʻohipa i faʻatupuhia ʻo te tuʻuraʻa hoʻi ia hōʻē vairaʻa māʻa, i haere mai te taʻata e hoʻihoʻi tā rātou māʻa, e tuʻu mai rātou i roto e hinu ānei, ʻaore rā e tiota ānei, nō te tauturu ia i te ʻutuāfare. E tauturu taime poto roa teie, nō te mea ʻIa roaʻa mai tā rātou tauturu nō niʻa mai te mea, te pū tōtiare o Moʻorea mai ʻō, e faʻaea atoʻa hoʻi ia teie faʻanahoraʻa. ʻA toru ʻāvaʻe teie nei tau ʻutuāfare tei fānaʻo atoʻa te tauturu tōtiare nō roto mai i te faʻanahoraʻa. Noa atu ā ia ē, ʻaita te mau fatu fare toa e fāriʻi ʻōhie nei i te huru faʻanahoraʻa, ʻua ʻoaʻoa te mau hoani nō teie fare toa nō Paopao i te toro i tō rātou rima i te mau ʻutuāfare i roto i te fifi oraraʻa. E taui roa tā tātou nei e tumu parau i te pae nō te tūʻaro, ʻua faʻaau tō tātou mau ʻaito tuʻe pōpō nō Tahiti United i te pupu nō Vanuatu, tuʻeraʻa tei tupu i te fenua Papua, mea umeume i te haʻutiraʻa i te haʻamataraʻa mai, ʻua tāmata e tuʻu i te hōʻē tāpaʻo, tae ra i te mau miniti hopeʻa, ʻua tuʻu ʻo Tahiti e piti tāpaʻo ʻaita rā i navaʻi nō te tūpaʻi ia Vanuatu, ʻua roaʻa atoʻa mai iāna e piti tāpaʻo, nā roto teie tuʻeraʻa tei niʻa ʻo Tahiti i te tiʻaraʻa pae o teie tataʻuraʻa OFC Pro League, e tuʻe faʻahou tā tātou pupu māʻiti i teie monirē, fārerei atu rātou i te pupu haʻuti nō Aotearoa. E hau tātou ʻa taʻa ʻē roa atu ai te pae noa o te tūʻaro, e faʻahiti mai tātou i te parau nō te moto, e vaʻu taureʻareʻa nō te fenua nei tei reva atu i napō nei i te fenua Farāni nō te amo i te roʻo o Pōrīnetia i te haruraʻa ʻaito nō Farāni, e tataʻuraʻa teie tei faʻanahohia nā te mau taina, piritaina e te mau taureʻa, mai tei haʻapāpūhia mai Juliano Tautu, i niʻa i te mau hōhoʻa a Oriano Tefau. Teie taua mau tamariʻi i māʻitihia nō te reva atu i te fenua Farāni, ʻua faʻaruʻe mai i te fenua nei i napō nei, nō te haruraʻa ʻaito nō Farāni. Hitu nō roto mai te ʻāmuitahiraʻa taʻiarapu Boxing Club nō Vairaʻo, e hōʻē nō roto mai te tāʻatiraʻa nō Manuʻura. Nō teie tere, hōʻē noa tā rātou fā, ʻoia hoʻi, e amo i te roʻo o te fenua, e haere atoʻa rā e faito i tō rātou pūai, e te mau māʻona nō te ara. ʻUa nehenehe te parau na, nā roto rātou tae nei ʻō, nā roto rātou tō mau ʻino nei ka tahua. Te vāhi pāpū, rave rahi hepetoma tō teie mau māʻona faʻaineineraʻa i te pae nō te hutiraʻa hoa nei, te tūpaʻiraʻa māfatu e te vai atu ra. On est prêt à aller chercher ce titre-là. Il y a eu beaucoup de préparation physique, technique aussi. Et je pense qu'on est prêt pour partir. On a une bonne cohésion entre l'équipe, on s'entend tous bien. À force de s'entraîner ensemble, on se connaît mieux et tout. Tere teie faʻaineinehia i au te faʻaauraʻa i rotopū i te ʻāmuitahiraʻa nō te fenua, e tae noa atu hoʻi i te ʻāmuitahiraʻa nō te fenua Farāni. E aha ia te auraʻa, te auraʻa, teie parau faʻaau tā mātou e te ʻāmuitahiraʻa nō te fenua Farāni, e fāriʻihia mātou, e faʻatupu tā mātou tataʻuraʻa, e oti nei, haere atu i te fenua Farāni nō te tataʻuraʻa i roto i teie faʻanahoraʻa a te haruraʻa ʻāʻau nō te fenua Farāni. Terā hope roa teie veʻa i roto maʻa tei meiti te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai e Mika Delatre, ananahi pō tātou e fārerei faʻahou ai, ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa nō teie nei ruʻi, te aroha ia rahi, e ʻia nui ā te aroha. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.